Allwch chi esbonio chydig bach ynglyn â'r ymgyrch gweu sgarffiau yma sydd wedi digwydd? Wrth gwrs, mae sgarff heddwch yn rhywbeth sydd yn cynrychioli heddwch, a mae pawb yn cynrychioli ati. Mae pawb yn gweu rhyw res neu ddwy, hyd yn oed rhoi pwythau o gariad i mewn yn wir i sgarff sydd yn fod milltir o hyd i ddod o Gymru, i ymuno un fydd yn fod 7 milltir o hyd i fynd o Aldermaston i Burfield, lle mae'r arfau niwclear yn cael ei cynhyrchu. Does dim lot o bobl yn yr ardal yna yn sylweddoli bod y pethau yn cael eu cynhyrchu yna ac yn cael eu symud o gwmpas. Felly mae codi ymwybyddiaeth wastad yn rhan o unrhyw prosiect fel hynny, ond hefyd y teimlad bod pawb eisiau gwneud rhywbeth dros heddwch y dyddiau yma. Ni'n edrych ar byd mor erchyll a ni'n gwneud rhywbeth a ni'n teimlo does dim byd ni yn gallu wneud. Wel, gwneud rhywbeth mor fach a creu sgarff yn rhywbeth hollol ddiniwed, hollol ddidrais, ac mae'n dweud llawr am y bobl sy'n ei gweld. Ddwy, roeddwn ni ar y maes gyda'r artherwydd, Meryl Topwr, pobl eraill, yn dal sgarff hir iawn mewn cylch yn edrych dros y maes, dros y môr, ac yn meddwl ar, wel, cymaint o mlynyddoedd ar ôl be digwyddodd yn Hiroshima ar un diwrnod, yn meddwl am y môr yna, a bydd efallai arfau niwclear yn dod i Aberdegleddau ar yr un arfordir os bydden nhw'n cael ei anfon mas o'r Alban. Ac yn amlwg, dyw'r Cymru Cymraeg, o le y rheini sydd ar y maes, ddim eisiau hynny. Felly, yr sgarff mae ydych chi'n sôn am hwn oedd yr un nath orymdeithio gwmpas y maes y ddoe, a'i syniad hwnna oedd, fel oedd chi'n cyfeirio at codi ymwybyddiaeth, ymysg pobl yn yr Eisteddfod hefyd? Yn bendant, achos mae llawer o pwrpas yr Eisteddfod, wrth gwrs, yw heddwch. Dyna beth oedd syniad Iolo Morgannwg yn eich lle cyntaf, mae'n ail ddechrau Eisteddfodau. A dwi'n falch iawn o hynny. Pan ymunes i orsedd, roedd, dwi'n cofio'r achterwydd amser hynny yn dweud, dwi newydd ysgrifennu llythyr at y Prif Weinidog yn dweud, dyn ni ddim eisiau arfau niwclear yma yn Aberdegleddau. Ydych chi yr orsedd am i fi anfon y llythyr? Aeth bob law lan, felly o'n i'n falch i fod yn rhan o'r cylch yna. A dwi'n teimlo bod y teimlad yna yn bodoli ymysg yr Eisteddfodwyr yn bendant.